Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Yn galw arna ti ddod lawr i'n plith. Tywallt ysbryd arnom bendithio nerthon i'n haddoliad. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant i'n Hargwyddesu Crist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 34. Does gyffelib iddo ef ar y ddeiar yn y nef. 34 gen i aros ar ein heistedd. Bydd am darlleniad o pistol Paul at yr Effesiaid, y 3ad benod. Effesiaid, y 3ad benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Mwyn hyn, mae fi Paul, carcharor Iesu Grist trosoch wir cenhedloedd, os clywsoch am oruchwyliaeth gras Duw, yr hon aroddwyd i mi teg atoch wi. Mae trwy ddatgyddiad yr hysbysodd e fe i mi y Gwyliwch, megis yr ysgrifennais o'r blaen ar ychydig eiriau, wrth yr hyn y gellwch pan darllenoch wybod fy neall i yn yr Gwyliwch Crist. Yr hwn yn oesoedd eraill nid eglurwyd i feibion dynion, fel y mae yr awr hon wedi ddatgyddio i'w sanctaidd apostolion a'i broffwydi trwy'r ysbryd, y byddai'r cenhedloedd yn gyd etifeddion ac yn gyd gorff ac yn gyd gyfranogion o'i oddewid ef yng Nghrist trwy'r efengil. I'r hon ymgwnaed i yn weinidog yn ôl rhodd gras Duw yr hwn a roddwyd i mi yn ôl grymus weithrediad ei allu ef, i mi y llai na'r lleiaf o'r holl saint, yr rhoddwyd y gras hwn, i efengylu ymysg y cenhedloedd Anchwiliadwy Olud Crist. Byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd Duw. Gydewch chi nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn i yn diolch am y ffordd a ddarparwyd ar ein cyfer ni, y ffordd a agorwyd a hyn oll trwy fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Trwy'r hyn oll a wnaeth ef, ei fod yn bosib i ni ddod at ti mewn gweddi, mewn
gyda'n diolchiadau, gyda'n mawl a'n deisyfiadau, ac yn gwybod y fod yn ddiw sydd yn abal i wneud yr hyn sydd yn amhosibl yn ein golwg ni. Ac felly o ddiw, i ni yn galw arno ti o'r newydd i ddod lawr ein plith, i'n helpu ni yn ystod yr oedfa hon, helpa ni i geisio dy wyneb, i osod y bethau di yn gyntaf yn ein celonau o ddiw. Helpa ni i fod yn ymwybodol mae y sabath yw i fod yn ddiwrnod i osod o'r neilltu, i geisio dy wyneb, i ddyrchafu enw, i gannu dy glodydd o ddiw. Gwna ni'n weithgar ar dy ddydd, gwna ni yn rhai sydd yn plygu lawr ger dy frondi yn ystod yr oedfa hon, a byddwn ni yn ymwybodol ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog. Gad i ni deimlo y fath bresenoldeb, gad i ni deimlo yr cynhesrwydd hynny wrth i'r ysbryd fod ar waith yma. Gad i'n celonau losgi oddi mewn. O ddiw, i ni yn gweddio am fath brofiadau, i ni'n diolch am y ffordd i ti yn agosau, i ni yn diolch am yr adegau rwy ti wedi ein tywys yn agosach at ti. Ond o ddiw, i ni yn gwybod mae bell mor aml i ni yn rhodio oddi wrth i ti. I ni'n crwydro mor sydyn ac yn syrthio yn aml iawn ac yn galw arno ti fadda ni am hyn. A gad i ni brofi yr agosatrwydd hynny. Gad i ni brofi dy fod yma gyda ni yn ein plith, dy fod yma yn yr adeilad ond yma gyda ni yn ein cylonau, yn ein tywys ni, yn ein dwy ni'n agosach at ti. Gad i ni brofi yr tywalliad mawr yr ysbryd glân arnom ni yma unwaith eto ac ar hyd a lled ein gwlad ni, a bydd ein gwlad ni unwaith eto yn cael profi ymweliadau ohono ti, a bydde di'n dod lawr ein plith, a bydde di'n cyffwrdd at blant ar draws y wlad. O ddiw, i ni yn diolch i ti am y ffordd i ti wedi'n bendithio yn y gorffennol, ond o ddiw, nawr i ni yn gweld y fath dywyllwch, y fath droi cefn, ac mor wan yw'r eglwys bellach, ond o ddiw, i ni yn gwybod mai gwan yw'r ymddangosiad, i ni yn gwybod y fod ti yn ddiw sydd yn holl alluog. Ac felly helpa ni gofio hyn ac yn galw arno ti i ddod lawr ein plith ac i weithio yn rymus, yn dy nerth. Bydde ti yn dod â phobl o'i tywyllwch nhw, o'i daillineb nhw, o'i cyflwr o farwolaeth ysbrydol ac yn ei deffro nhw. Ac y peri y bydd i llygaid yn gweld yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ei lle. Ter felly o ddiw, bendithian hoedfa ni ar holl y ddydd, i ni'n cyflwyno yr wythnos sydd o'n blaen ni, nerthon ni fod yr hyn y dylsen ni fod. I ni'n gofyn i ti o ddiw, i ddod lawr ac i drigarhau o'r newydd wrthom ni. Bendithian ni nawr a diogela ni, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a trwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i Emyn 285. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon i bob rhai, a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a bai. 285 gwn i sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o Effesiaid y 3ad bennod ac adnodau 7 ac 8. Effesiaid 3, adnod 7 ac 8. I'r hon ymgwneud i yn weinidog yn ôl rhodd gras Duw, yr hwn a roddwyd i mi, yn ôl grymus weithrediad ei allu ef, i mi y llain ar lleiaf o'r holl saint, y rhoddwyd y gras hwn, i efengylu ymysg y cenhedloedd, Anchwiliadwy Olud Crist. Fe ddywed Dr Martin Lloyd-Jones, mae un o'r rhesymau anwybydda'r byd yr eglwys yw y ffaith iddi amharchu yr alwedigaeth i'r weinidogaeth. Ac oedd hwn, dwedodd e hyn dros hanner canrif yn ôl siwr o fod. Ac os oedd e'n wir hanner canrif yn ôl, mae e'n sicr yn wir heddiw. Dros y canrifoedd tanseilir y swyddogaeth o'r weinidogaeth, ac fe welwyd hyn mewn amryw ffyrdd. Yn gyntaf, blynyddoedd yn ôl trwy ganiatáu i unrhyw un gyflawni'r swydd. Ceir adeg yr oedd yn cyfeirio at y ffaith lle byddai meibion yn cael eu calanogi i ddilyn gyrfa arbennig. Dyna oedd un oes yn ei agohoni. Yr oedden nhw yn dymuno a byddai un mab, os o sawl mab ganddyn nhw, yn dilyn llwybr gwleidyddiaeth, ac yna byddai'r ail mab yn dilyn falle llwybr fel meddyginiaeth, ac yna os o'na drydydd mab falle'n dilyn llwybr y weinidogaeth. Neu gwelir y weinidogaeth fel swydd i un oedd yn dda yn trefnu gweithgareddau neu yn ymweld â'r henoed, ac felly os o'na rhywun oeddech chi'n edrych arno o fewn eich capel a chi'n teimlo, wel, mae'r rhain yn dda yn eistedd lawr gyda hen bobl, yn gallu sgwrsio'n dda dyn nhw, ac yn gallu mynd o un i'r llall, yna dyna chi dda, mae'n gallu
ffitio'r swydd i'r dim. Dyna yw'r swydd y weinidogaeth. Falle meddwl ar hyd y trywydd yna, siarad y pobl ac eistedd drws nesaf nhw, neu falle dod yn fwy cyfoes heddi, un sydd yn dda gyda phobl ifanc, yn gallu cyfathrebu gyda'r ieuenctid. Efallai yn yr oes hon yn sicr, i chi'n gweld mae yna rhai yn cael ei galw i fod yn weinidogeithi ymhlith yr ifanc. Yn cael ei talu gan y capel. Mae rhai bod digon o arian yn y capeli hynny i gallu cyflogi rhywun sy'n dda da plant ac yn dda gyda'r ifanc. Ac efallai, yn enwedig os oedd hwn yn un bydol iawn ar un adeg, efallai dal yn fydol, ond wedi profi lot o'r byd, wedi profi pechodau'r byd. Ac felly yn teimlo, wel, i ti'n dda gyda'r ifanc, i ti'n deall y temptasiynau maen nhw'n mynd trwyddo. Falle bod dim cywilydd gan yr un yma am yr hyn mae e wedi wneud dros y blynyddoedd, ond gan fod e wedi fod yn brofiadol ymhethau'r byd, ac yna'n teimlo, wel, efallai rwy ti fod i ddilyn y llwybr y weinidogaeth. Ac yn aml, i chi'n gweld yn yr oes fod yn rhai sydd yn dechrau dod mewn i'r capel ac yn cynnal cwrddau plant a pobl ifanc, yn dda yn trefnu gwersylloedd ac yn y blaen, ac yn ansydyn iawn maen nhw yn y pulpit. Wedi ffeindio'i ffordd na, mae'n cael un oedd yn addas iawn i'r weinidogaeth. Am ryw resymau dros y blynyddoedd. Sicr heddi, mae'r agwedd y byd, yr eglwys hefyd, i ni'n gweld problemau gyda'r agwedd tuag at y weinidogaeth. Methu cymryd i dysgu bellach. Dyma problem arall gyda'r weinidogaeth. Blynyddoedd yn ôl, o'n nhw'n meddwl, wel, sych chi'n siŵr beth o'n nhw fod i wneud ewch fel gweinidog. Ac yna, os chi'n dda y plant, wedyn erbyn hyn, os oes rhywun yn y weinidogaeth, yn aml iawn bellach, ac mae'n amlwg i weld o ran faint o capeli sydd ar ôl, dyw'r oes fodern ddim yn hoffi cael ei dysgu. Yn sicr ddim yn hoffi neb yn dweud wrthyn nhw, beth yw disgwyliadau. Neb i ddweud wrthyn nhw i bod nhw'n anghywir, yn sicr chi methu wneud yna yn yr oes hon. Roedd yn ddigon anodd blynyddoedd yn ôl, ond bellach mae e bron yn amhosib. Tuedd fydde, petach chi'n dweud rhywbeth, mi fydde rhywun siwr o fod rhywun yn dweud pwy yn y byd i chi'n meddwl i chi. Pwy wyt ti'n meddwl wyt ti i ddweud y fath beth wrthai i? Dych chi'n gwybod pwy ydw i? A rhyw gecri a siarad a cwyno. Ond dyna, a dyma yw'r broblem, allech chi edrych ar amryw problemau ar draws y canrifoedd ac dod mewn gwahanol ffyrdd, ond yr un yw'r broblem. Y diffyg ymwybyddiaeth o'r swydd, ond mae'r Paul wedi ddeall yn dod, achos gafodd ei alw. Fe gafodd ei alw, galwyd Paul i bregethu. Ac mae e wedi syfrdanu, mae e wedi cael sioc. Mae wedi cael sioc yn gyntaf fod wedi cael ei achub, ac yna mae wedi cael sioc i fod wedi alw i'r weinidogaeth. Fe o bawb. Ac mae cael ei osod o'r neilltu i'r gwaith yma. Wel, ni am gyffwrdd ar y sioc y gafodd e, achos yn gyntaf hoffwn ni edrych ar y gallu grymus yma. Ac yn ail cyfoeth Crist, ac yn olaf yn drydydd rhad ras. Wel, yn gyntaf, gallu grymus. Adnod 7, i'r hon gwneud i yn weinidog yn ôl rhodd gras diw. Chi'n gallu gweld y sioc sydd ganddo fe, pan chi'n gwrando ar y pwyslais yma. I'r hon gwneud i yn weinidog yn ôl rhodd gras diw. Yr hwn arroddwyd i mi yn ôl grymus weithrediad ei allu ef. Ac yna, mae'r wythfed adnod yn mynd ymlaen. I mi llai na'r lleiaf o'r holl saint, rhoddwyd y gras. Ac felly, dwi'n gallu dod dros y bydd mae e wedi syfrdanu. Mater o ryfeddod cyson i Paul oedd y ffaith iddo gael ei achub, ac yna iddo gael ei alw i'r weinidogaeth. Fe o bawb. Rhyfeddodd wrth gofio sut un oedd e. Yr oedd yn un o'r arweinwyr crefyddol i ddewig mwyaf selog oll. Pan chi'n darllen hanes bywyd Paul. Mae'n sioc i ni yn diwe, ac eto ni'n gwybod mae gras i'r cyfan. Ond petai chi'n meddwl yn ddynol ac yn ddearol, mi fyddech chi'n meddwl o bawb, fyddech chi ddim yn gallu dychmygu rhywun fel Paul
Ond wrth gwrs, pan mae gras Duw ar waith, a'r nerth Duw, dyna yw iachawdwriaeth, mae'n wyrth bob tro mae rhywun yn cael ei achub. Ond pan ni'n meddwl yn gnawdol, o bob un, a fi'n siŵr mi fydde'r Phariseaid wedi cael sioc, o'i plith eu hunan, mi fydden nhw wedi meddwl, os oes na unrhyw un sydd yn mynd i ymwrthod ar efengil newydd yma sydd yn cael ei chyhoeddi ar hyd a lle, nid Paul fydd yr un fydd yn ildioedd, fydd e'n sefyll yn gadarn yn ei herbyn nhw. Achos chi'n gwrando, Philippiaid 3:4 ymlaen, dyma i chi ddisgrifiad o sut un oedd Paul. Ac bod gennyf achos i ymddiried yn y cnawd, os yw neb arall yn tybied y gall ymddiried yn y cnawd, mae fi yn fwy. Pam? Wedi enweidi arnaf yr wythfed dydd, o genedl Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o'r Hebreaid, yn ôl y ddeddf yn Phariseaid, yn ôl sel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sydd yn y ddeddf, yn ddi ar gyhoedd, dwi mor dda, does neb yn gallu pwyntio bys tuag ata i. Dwi mor grefyddol, dwi'n aelod o'r sect mwyaf crefyddol oll. Dwi mor selog, dwi'n fodlon lladd pobl sydd yn wrthwynebus i'r ffydd i ddewig. Dyma i chi ymfalchiodd yn ei grefydd, yn ei weithredoedd, yn ei sel. Ac am sel oedd ganddo. Yr oedd yn llusgo pobl i garchar ac yn fodlon i lladd nhw os yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Roedd e'n casau yr efengil. Doedd ganddo ddim parch. Doedd ganddo ddim ymynedd tuag at yr efengil. Byddai yn ffyrnig yn erlyd unrhyw un a saf yn erbyn ei ffydd ef. Mor gadarn y doedd yn ei wrthwynebiad. Yn un o'r pobl neu chi ddim yn gallu dychmygu. I chi nabod llawer sydd y fod. Ac mae'n anghywir ond dyw e, mae'n mor anghywir. Sut allwn ni ddweud, dwi ddim yn gallu dychmygu'r peth, achos gwirth yw e bob tro. Mae'n wyrth bob tro mae rhywun yn dod i gredu. Ond pan i chi'n gweld rhai fel hyn, i chi, ma'ch dychymyg chi'n mynd, dwi ddim yn gallu dychmygu hwn. Dwi'n gallu meddwl am ambell i nawr, dwi ddim yn gallu dychmygu nhw'n dod i'r cwrdd. Dwi'n gwybod nawr, os fyddai'n gwahodd nhw'r noson o garolau, does dim gobaith hyd y gwelwn ni, heb bod e'n wyrth, does dim gobaith bydden nhw'n dod i'r cwrdd, heb sôn am unrhyw beth arall. Mae cael nhw i ddod i'r oedfa yn amhosibl, a llyn ni ddim dychmygu, maen nhw'n cysau'r pethau gymaint. Maen nhw'n cysau Cristnogion, dwi'n cofio nôl i dyddiau coleg, a fi'n cofio'r casineb oedd na ymhlith rhai o'r myfyrwyr tuag at pobl oedd yn efengyledd. Roedden nhw wir yn cysau. Roedden nhw'n neud yn amlwg, roedd na un yn arbennig, dwi'n meddwl, oedd yn rhyfygu bob tro oedd yn dod yn agos i mi. Oedd e'n cysau'r ffydd gymaint. Ac yna dyna lle roedden nhw'n mwynhau ac yn partio ac yn y blaen. A chi gallu dychmygu beth. Chi gallu dweud, oes gobaith i'r rhain i ddod, ac yn eich meddwl bach chi'ch hunan, i ni fyna'n meddwl, allai ddim dychmygu'r rhain yn dod. Ac yna, math yna berson i'r Paul, roedd e mor wrthwynebus. Roedd e mor ffyrnig. Ac yna dath tro ar fyd. Ymyrodd Duw yn ei fywyd. Agorwyd llygaid ei enaid i weld i ddeall yr hyn oedd yr hyn yr oedd yn ei wneud. Dyna beth ddigwyddodd ar y lôn honno pan dath y goleini, roedd yn fwy na dim ond y goleini, roedd yn brofiad, roedd Duw yn agos ato. Ac fe argyhoeddwyd fe ddangoswyd y Paul, ti di pechu, ti'n rhyfygu, ti'n codi dy ddwrn lan at i, ti'n lladd fy mhobl, ti'n tanseilio'r gwir ffydd, i ti di clywed yr holl broffwydi yma, ac i ti'n gwybod yr holl adnodau'r Hen Testament, ac eto i gyd rwy ti yn ddall tuag at y pethau. Ti mor eog, ac fe gafodd e weld e, fe ddeallodd e, ac yna fe ddeallodd e pwy oedd Iesu Grist. Mae'n wyrth, ond yw e? Am nerth, am allu grymus, gallu yr holl alluog. Mae Paul yn cydnabod y peth, mae'n allu, tu hwnt i'n deall ni. Mor anferthol oedd problem Paul, ac mor anferthol yw ein problem ni. Mae pechod am afael sydd gan bechod ar enaid. Mae'n anhygoel yn diwedd, mae'n mor gadar. Mae gafael pechod ar rhywun
Mae'n dynach nac unrhyw beth i ni'n ymwybodol ohono. Does dim cymhariaeth i ni'n gallu defnyddio. Achos siwr o fod bydd yna rhyw ateb da ni i gallu rhyddhau'r gafael ar beth bynnag yw. Dyw'r darlun, dyn ni'n gallu cael darlun digonol. Yr unig beth i ni'n gwybod yw mae gafael pechod ar enaid. Mae e drwyddi draw. Mae e'n afiechyd angeuol sydd wedi lledu trwy'r holl enaid. Mae wedi llygru popeth. Os ydych chi'n meddwl bod chi wedi delio da un man, chi ddim wedi delio, achos mae'r holl enaid yn ddi ac yn frwnt. Mae e mor bwerus. Mae'r hagfar mae rhywun yn ei gael tuag at y gwirionedd. Mae'r mwynhad o bleser, o ddiogi, o anfoesoldeb, o drais, neu beth bynnag o falchder, o sylw, o boblogrwydd. Allwch chi fi ymlaen. Dyw'r unigolyn ddim eisiau cael gwared ar y peth yna. Yn naturiol, dyna pam ni'n gweld mor anodd yw cael pobl i dod i'r cwrdd. Mae'n anodd cael pobl sy'n proffesu ddod i'r cwrdd. Heb sôn am pobl sydd ddim yn proffesu. Y rai sydd ddim wedi cael ei magu ar aelwyd sydd ddim yn ei gapel o gwbl. Mae'n amhosib i ddychmygu. Pan i chi'n gyrru rownd strydoedd Caerdydd, mae'n amhosibl dychmygu gyfnod o ddiwygiad. I ni'n gwybod fod e'n bosib. Ond mae'r rhaid iddo fod yn wyrth, achos sut gall unrhyw un ddod i gwrdd? Ni ddim yn gallu perswadio neb i ddod i gwrdd. Ac os maen nhw'n dod am chydig wythnosau, fydd e ddim yn hir cyn fydd y mwyafrif ddim yn dod to. Mae rhai'n aros am flwyddyn neu ddwy, am 5 mlynedd. Fi'n cofio dweud, sawl gwaith fi wedi bod yn dweud, ymhen 2-3 mlynedd. A fydd y gynulleidfa yma nawr, ac i ni wedi cael ein profi'n iawn to. I ni'n gweld, dyw pobl ddim eisiau y gwir efengil. I ni'n ei weld y tro o tro. Dyna yw hanes yr eglwys ac yn bellach o ddiwygiad i ni'n mynd, a ni'n gweld ni'n mynd yn wanach ac yn wanach. Mae'r broblem yn anferthol. Mae gafael pechod, angrediniaeth, anfoesoldeb. Mae'r cyfan yna, mae'n ddallineb llwyr. Mae'n farwolaeth, ond yw e? Dyma difrifoldeb pechod. Mae'n helpu ni cael y darlun yma. Oherwydd pechod dath marwolaeth i'r byd. Oes na unrhyw beth gwaith na marwolaeth? Dwi'n fynd yn anodd i ddychmygu. Y farwolaeth corfforol am erchyll yw'r farwolaeth corfforol. Dyma beth achosodd pechod. Pan oedd Adda ac Efa bechu, fe ddath y farwolaeth corfforol. Yr hyn sydd yn peri'n bod yn gorfod ffarwelio ag anwyliaid. Yr hyn sydd yn peri y byddwn ni ryw ddydd yn ffarwelio ag anwyliaid ein hunan. Mae'n un peth i eistedd na i weld un anwyl yn gadael y byd yma ac yn anadlu'r anadl olaf, ond fe ddaw dydd pan fyddwn ni yn anadlu'r anadl olaf ac yn ffarwelio ag anwyliaid. Fydd yr un peth yn digwydd fel yma, mae'n afiach o beth. Dyma beth mae pechod wedi wneud, ac yna ni'n gallu gwthio pechod, brwsio fe dan y carped. Dyna sut ni'n edrych ar pechod, ond y brwsio o dan y carped, y pechodau hynny sydd wedi peri i farwolaeth ddod i'r byd. Dyna difrifoldeb pechod, ond i ni yn yr oes yma yn rhoi darlun bach hyfryd o bechod, ond dwi mater o farn yw e. A mae pechod yn afiach, mae'n dinistio popeth. Ond fe ddath pechod hefyd am marwolaeth ysbrydol, ac yna o ganlyniad i farwolaeth ysbrydol, marwolaeth tragwyddol. Fe ddath pechod a chasineb i'r byd. Mae pechod yn achosi cwyryla, a rhyfela, a thrais. Allen ni fy ymlaen. Pechod sydd yn peri nad ydym yn gallu adnabod Duw, na'i ddeall, i ni'n gallu ymgyffred dim byd amdano. Dyma achosodd i Paul fod mor ffyrnig yn erbyn yr efengil. Roedd e'n casau yr efengil. Ond yr hyn i ni yn gwybod o air Duw, fod yna bŵer, fod yna nerth, y gallu grymus yma, gallu y Duw holl alluog. Bod yna nerth i beri fod dyn a wel yr efengil fel ffolineb yn dod i'w garu. Bod yna rai ni nabod sydd yng nghanol perfeddion y bydolrwydd a tywyllwch y byd yma. Yr rhai sydd yn anffyddwyr, yr rheina i gyd sydd yn gwrthod yr efengil. Fod yna nerth yn yr efengil, fod yna nerth yn niw, yr holl alluog, i garu yr efengil. Bod e'n gallu peri i rai i ddod i garu yr efengil. Bod yna rai ni'n gallu meddwl amdano nawr. Fydd yn cael profiad o Dduw mewn fath ffordd. Na fyddan nhw'n colli cwrdd gweddi am ddim byd yn y byd. Lle chi ddychmygu hwnna?
Na fydden nhw'n colli oedfa bore prynawn neu nos. Am ddim byd. Dim esgus, dim rheswm. Dim byd. Bod y fath wyrth, yr rhai ni'n gwybod sydd erioed wedi bod mewn capel. Yr rhai sydd wedi bod yn treulio i penwythnosau neu pob math o bethau. Erioed wedi meddwl am Dduw. Efallai'n rhegi trwy'r amser, yn defnyddio enw'r Iesu yn ofer trwy'r amser. Yr rhai sy'n chwerthin am Gristnogion ac yn pwyntio bys ac yn beirniadu ac yn dweud celwydd am Gristnogion. Yr rhai sydd wedi gwrthod bob cyfle i ddod i oedfa, lle mae'r Efengyl yn cael ei phregethu, ond yn sydyn iawn i Dduw ddod ac i gyffwrdd ei henaid ac cyn diwedd yr wythnos efallai fydden nhw yn y cwr gweddi. Bod ni'n credu fod yna'n bosib. Dim ond gallu Duw sydd yn gallu peri i ddyn garu yr hyn yr oedd yn ei gysau gynt ac i gysau yr hyn a garodd gynt. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny, ond ydyn ni'n credu fod yn bosib. Wrth gwrs bod ni'n credu, does dim achubiaeth heb hynny. Sut gall un gael ei drawsnewid yn llwyr? Gall rhyfygwr ddod i ganu clodydd yr holl alluog. Gall anffyddiwr blygu glin ac addoli creawdwr y byd. Dychmygwch yr rhaglenni teledu ar natur. Maen nhw'n anhygol, maen nhw'n wych. Ar wahan bod nhw'n cael eu ffeithio'n anghywir. Ond maen nhw'n wych. Maen nhw'n deall rhyw bethau fyddwn ni byth yn ei ddeall. Ond dychmygwch, ydyn ni'n credu fod yn bosib ar ôl 30-40 mlynedd o rhaglenni gwych natur, diddorol, lluniau hyfryd. Ffeithiau anhygol am anifeiliaid. Ac yna rhyw rhaglen ar ddiwedd dechrau'r rhaglen yn dweud, wel, mae rhaid fi ddweud rhywbeth bach yn wahanol heddi. Dwi wedi dod i weld fod yna greawdwr sydd wedi creu y rhyfeddodau yma i gyd. Dychmygwch, ydyn ni'n credu fod yn bosib? Ni'n gallu dychmygu hwnna. Bydde'r Sianeli teledu ddim yn fodlon darlledu'r peth siwr o fod. Bydden nhw'n tynnu'r darnau mas siwr o fod. Gymaint o gysineb, ond ydyn ni'n credu fod yn bosib i rai ddod o dywyllwch ar ôl blynyddoedd o godi dwrn lan a Duw a dweud does dim Duw yn sydyn iawn bod yna dro ar fyd ac yn plygu glin. A gall un llawn balchder ddod yn ostyngedig a roi yr holl fawl i Dduw. Am nerth, am allu grymus Duw holl alluog. Dyna be mae Paul wedi ddeall, wedi brofi. Mae e'n dweud dim ond gallu Duw perodd fy mod wedi fy achub ac yna fy ngalw i'r weinidogaeth. I bregethu yn ail. Yr ail benod sydd gen i. Cyfoeth Crist. O fe galwyd Paul i wneud rhywbeth o bron yn amhosib. Oedd e'n gallu wneud gymaint oedd e'n gallu wneud trwy ras Duw. Ond i bregethu ar gyfoeth Crist. Dychmygwch. Beth chi'n cael gwahoddiad rhyw ddydd? Eich bod yn edrych ymlaen, falle at weld un sydd yn annwyl iawn i chi. Os nad efallai yr un anwylaf i chi. A chi wedi bod yn edrych ymlaen, chi wedi trefnu i'w cwrdd â nhw. A mae'r dydd yn dod. Ac chi'n cyrraedd y tŷ, a chi'n dod at y drws, a chi'n gweld arwydd mawr ar y drws, ac mae'n dweud croeso. A chi'n dechrau teimlo, falle amser dolyg, chi'n meddwl am y peth, bod rhywun wedi gwahodd chi, a chi'n meddwl y byd ohonyn nhw. A chi'n dwlu bod yn ei presenoldeb nhw. A chi'n gwybod bod yna noson hyfryd o'ch blaen chi. Chi wedi bod yn edrych ymlaen, falle bod yna nos Wener yw, chi'n cael wythnos caled yn yr gwaith, ac chi'n dod, a chi'n edrych ymlaen at fynd allan, ac yna chi'n gweld croeso, maen nhw wedi gwneud yr fath ymdrech, maen nhw wedi rhoi arwydd ar y drws croeso, falle enw chi na hefyd. A mae'r tîm, mae'r drws yn cael ei agor, a mae'r tî'n barod, ac mae'n gysurus, mae yna dan ymlaen, ac mae yna fflamau yno, falle tân iawn, go iawn yw, ac mae gwres ar y stafell, chi wedi dod o'r oerfel, a chi mynd mewn. A mae person i chi wedi mynd i weld wedi paratoi pryd o fwyd i chi, mae paned yn barod, mae popeth yna i chi mor gyffroes, ond yna chi'n darganfod nad ydyn nhw yna. Nhw wedi gadael neges. Nhw wedi gadael neges yno i bod nhw allan am y penwythnos. A fydden nhw ddim nôl tan dydd Llun. Ond i chi dim ond am y noson.
Mae popeth wedi wneud i'ch croesawu chi, mae'r tŷ yn gysurus. Mae'n barod i chi ymlacio, mae'r arogl y bwyd yn hyfryd, eich hoff fwyd, ond dyn nhw ddim na. Sut byddwch chi'n teimlo? Falle bod un o'r tai mwyaf cysurus allwch chi ddychmygu. Ond os nad ydyn nhw yna, mae'r siom, a falle digalondid, a byddwch chi'n meddwl, sa eisiau aros fan hyn. Os nad ydyn nhw yma, ond byddai rhywun yn dweud, Peter fo'n sili, mae'r bwyd yn flasus, mae'r stafell yn gysurus, ond doedden nhw ddim eisiau bod yna gyda chi. Dychmygwch sut byddwch chi'n teimlo. Am siom. Grandewch ar beth mae Paul yn trial i ddisgrifio. I mi y llain a'r lleiaf o'r holl saint, yr rhoddwyd y gras o'n i efengylu misg y cenhedloedd Anchwiliadwy Olud Crist. Be mae'n dweud yw, Iesu Grist yw'r cyfoeth. Nid y bendithion. Mae'r bendithion yn gyfoeth hefyd. Ond mae'n dweud, y person Iesu Grist yw'r cyfoeth. Fe yw'r un ni'n eisiau bod yn ei bresenoldeb e. Cyn i ni feddwl am yr holl gyfoeth o fendithion a gawn yng Nghrist, yr hyn sydd yn wir am Iesu Grist yw fe yw'r cyfoeth. Mae yna hemyn yn dweud fel hyn, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Dyma gyfoeth. Iesu Grist yw y cyfoeth. Fe yw'r un eisiau bod yn ei gwmnïaeth. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb de ar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch, nef y nef. Beth o'n i'n cyrraedd y nef a darganfod nad yw Iesu Grist yno. Dychmygwch. Chi ddim yn gallu dychmygu'r peth. Crist yw'r nef. Heb Crist yno, i ni am fynd i'r nef i weld Crist. Fe yw popeth. Mae'n fwy nag unrhyw beth. Mwy na'r bendithion eraill. Dyna ni'n tanseilio na dilorni'r bendithion. Ond Iesu Grist yw'r cyfan. Dyna beth mae Paul wedi ddeall. A mae'r fath cyfoeth yng Nghrist yn ei berson. Ei bresenoldeb. Ef yw mab Duw, y Meseia. Ef yw'r oen dinam, ef yw'r un a ddaeth, ac a gyflawnodd y gyfraith yn ei lle ni. Dyma pwy yw Iesu Grist. Fe yw'r un gadawodd y nefoedd i ddod i fyd fel hon. I fyd sydd yn llawn pobl sydd yn hapus gyda'r rhyfeloedd. I fyd sydd yn llawn pobl sydd yn fodlon â chelwydd a twyll, a chweryla, ac anfoesoldeb a thrais, ac hunanoldeb a balchder, a clod i fi hun. Ond fe adawodd yr nefoedd ac fe ddath e'r byd yma, a fe rodiodd yn y byd yma. Mab Duw, fe rodiodd yn y byd yma. Ac fe gyflawnodd y gyfraith yn ein lle ni. Y mae perffeithrwydd yng Nghrist, Anchwiliadwy Olud Crist, cyfoeth Crist. Dyna chi air anchwiliadwy. Mae'r Gymraeg yn hyfryd yn diwedd. Chi'n torri y geiriau lan. Anchwilio. Anchwiliadwy. Y mae ei gyfoeth yn anchwiliadwy. Ni ellir ei chwilio. Y mae yn ddiderfyn. Mae e mor rhyfeddol. Mae e fel moroedd twf ni ellir cyrraedd y gwaelod. I mynd i ddyfnderoedd y môr, chi ddim yn gallu ymgyffred y peth mor fawr. Yw i gyfoeth fel person, mor hyfeddol. Y fath drysordi o ras sydd yn ei enw, yn ei berson, am ras, am gariad, am drigaredd, am gyfiawnder sydd yn Grist. Pan ych chi'n meddwl am berson Crist, ych chi'n meddwl am gras, am gariad, am drigaredd, am gyfiawnder hefyd. A mae hwnna'n dychryn chi. Mae'n gyfiawn. Felly rhaid iddo fe gosbi. Ond mae popeth yn berffaith yng Nghrist. Mae yna'r fath gyfoeth yng Nghrist. Disgrifio Dr. Martin Lloyd-Jones, y trysordi yma. Chi'n gallu dychmygu ni yn mynd o stafell i stafell yn y trysordi ac yn gweld cyfoeth tu hwnt i bob disgrifiad.
Chi'n mynd i stafell arall, a chi'n gweld mwy o gyfoeth, gorlifo o gyfoeth. Ac yna pan i chi'n meddwl eich bod wedi bod i bob stafell yn y trysordi, i chi'n darganfod drws arall sydd yn arwain at aden arall o'r adeilad, at stafelloedd eraill sydd yn llawn cyfoeth. Dyna beth mae'n dweud, i chi ddim yn mynd i ddod i weilod y peth, i chi ddim yn mynd i ddod i ddiwedd y peth, i weld bob stafell. Mae yna gymaint o stafelloedd yn y trysordi yma, y mae y mor fawr, y mae'r cyfoeth sydd yng Nghrist, y mae popeth tu hwnt i'n dychymyg ni. Ond nid yma gawn yng Nghrist mwy a mwy o ddarganfyddiadau o gyfoeth yn ei berson. Ef a dawodd ei gartref i ddod i fyd, a fyddai ni wrthod ei wawdio i groeshoelio, ac fe ddaeth, ac fe gyflawnodd hyn oll oedd yn angen reidiol i achub enaid pechadur o golledigaeth. Dyna'r cyfoeth yn ei berson e. Pwy yw e? Yr hyn yw e. Ond be ni'n gweld yw fe fodlonodd e gofynion y tad. Fe aeth fel oen i'r lladdfa. Yno y dioddefodd digofaint y tad yn cael ei dywallt arno ef yn lle ni. Beth? Dyma'r cyfoeth. Fe aeth Iesu Grist, un oedd yn gwbl berffaith, i'r groes. Ac yr oedd yn ddieog, mae wedi profi hynny, fe gyflawnodd gyfraith. Does neb wedi darganfod unrhyw bechod a gyflawnodd Crist. Fe gyflawnodd popeth yn gywir. Dyna chi gyfoeth. Ond yna ar y groes fe roddodd ei ddwylo pur ar led, ac yna fe dywallodd y tad y gosb am ei holl blant ar ei fab ei hun. Ac fe gosbwyd Iesu Grist yn lle ni, ond am ddarpariaeth, atgyfododd Iesu Grist y trydydd dydd i goncro'r beth ac esgynodd i'r nef, ac nawr mae yn eiriol trosom ni. Dyma i chi un yw Iesu Grist. Dim syndod bod yr ymwneud yn dweud rhosyn saron, tiw tegwch, nef y nef, tiw popeth, rwy ti'n well ag unrhyw beth. Trwy ei fywyd darparodd cyfoeth o'i gyfiawnder i ni, am gyfoeth. Drychir arnom ni fel rhai perffaith. Dyna chi gyfoeth i ni. Dyna bendith ei berson. Ni'n cael y cyfoeth o'r bendithion. Heb sôn am y person, mae'r bendithion, dyma un ohonyn nhw. Mae'r tad yn edrych arno ni, yr rhai sydd wedi bod at y groes, ac wedi derbyn maddeuant pechodau, wedi cael ei golchi yng ngwaed Crist, wedi gwisgo yn ei gyfiawnder ef. Ac felly, dyma i chi fendith, dyma i chi gyfoeth. Mae'r tad yn edrych arnom ni fel rhai perffaith. Fel rhai sydd wedi byw bywyd perffaith. Yn byr, yn lan, does dim un gwall, does dim un darn o fryntni, does dim un pechod, does dim un cyhyddiad. Mae'r Iesu wedi gosbi am bob un o'n nhw. Mae y waed wedi'n golchi ni'n llwyr lan, mae glogin o'i gyfiawnder yn ein gorchuddio ni'n llwyr, ac felly i ni'n gyfoethog yn ei gyfiawnder ef. Am gyfoeth arall, mae yn maddau i ni ein holl bechodau. Dychmygwch rhywun yn dod lan yn dweud wrthych chi, mae gen i lot o arian yn y banc, o da iawn ti. Mae gen i gar mawr crant, o da iawn ti. Dwi wedi bod ar sawl gwirliau, o da iawn ti. Ond yna ni'n gallu dweud wrthyn nhw, mae fy holl bechodau wedi ei maddau. Ond maen nhw'n dweud, mae gen i swydd dda, mae pawb yn edrych lan at i, da iawn chi, ond mae fy mhechodau i wedi ei maddau. Gorffennol, presennol, dyfodol, yr holl. Ac dwi'n gwybod hynny. Mae gair Duw yn dweud wrthai, mae'r ysbryd wedi tystio hynny wrthai. Dwi'n gwybod mae'r cyfan wedi maddau. Dyna gyfoethog, dyna pa mor gyfoethog yw'r Cristion, y mae fel holl bechodau wedi maddau. Yng ngolwg Duw, ni'n gallu dweud, yr oedd yn berffaith. Maen nhw'n gallu dweud, mae pawb yn edrych lan at ei, achos mae gen i rhes hir o graddau dwi wedi cyflawni yn y coleg, yn yr ysgol, dwi'n cael aserenog. Ond chod beth i ni'n gallu dweud fel Cristnogion? I ni'n berffaith yng Nghrist. I ni'n llwyr berffaith yn ei gyfiawnder ef. Am gyfoeth, cyfiawnder pur, maddeuant pechodau, ac yna ni'n gallu dweud, mae rwy'n gallu dweud, oedd edrychwch arna i, dwi wedi rhedeg hanner marathon. I dweud y gwir, dwi wedi rhedeg marathon llawn. A dwi wedi gwneud y 5 gwaith. A mi rwy'n arall yn dweud, a dwi wedi gallu gwneud y 5 gwaith mewn wythnos.
A mae rhywun adeg, dwi wedi gwneud 10 gwaith. A dwi mor heini, dwi mor gryf, a dwi'n bwyta mor iach, ac edrychwch arna i. A dwi'n nawr yn 70 mlwydd oed, falle bydd rhywun yn dweud, a dwi wedi gwneud hanner marathon. A falle bydd rhywun yn dweud, dwi'n 80 mlwydd oed, a dwi'n gallu neidio mas o balwn a'r poeth. A mae pam 80, 90 yn neud y fath beth yna i chi. Ond chofio mae Cristion yn gallu dweud, mae gen i fywyd tragwyddol. Fydd fe enaid i byth yn marw. Fe fyddai'n cael ogor fy llygaid pan fyddai'n gadael y byd yma, a fe fyddai'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. Fydd yna, nid dim ond croeso fydd yna, fydd yn fy nerbyn i, fydd yn croesawu fi dros yr afon. Dyna beth sydd gan y Cristion. Mae gan y Cristion fywyd tragwyddol. Mae hwnna'n gyfoeth mwy nag unrhyw un yn y byd yma'n gallu dweud. Mae'n gymaint gwell na trysorau'r byd. Iesu, roi ti'n ddigon, roi ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw, na thrysorau'r India i gyd. Mae yna fwy o trysorau yng Nghrist, mae gen i faddeuant pechodau, mae gen i berffeithrwydd Crist, i gyfiawnder, mae gen i fywyd tragwyddol. Ond gwrandewch ar hwn, mae gyda ni fwy o gyfoeth. Mae ganddo ni etifeddiaeth sydd o'n blaenau. Ni'n cael profi'r etifeddiaeth nawr yn rhannol, yn gwybod bod o'n blaenau ni, fod yr Iesu gyda ni, yn atgoffa ni, ac i ni'n cael blas ohono fe nawr, ond fe gawn ni fe ryw ddydd, pan ni camu mewn i dragwyddoldeb. Y mae Pedr yn dweud yn 1:1-3 ymlaen, bendigedig. Dyma beth sy'n wir am y Cristion. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr digaredd a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol. Trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, i beth? Yng Nghrist, y cyfoeth yma, beth sydd gan y Cristion? I etifeddiaeth anllygredig, a dihalogedig, a diddiflanedig, ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy bod yn dda, bod yn gryfyddol, mynd i'r capel, bod yn neis, bod yn hael, na dim un o'r fath. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd, i achawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Mae'n rhoi y fath gyfoeth i ni yng Nghrist. Ef sydd yn rhoi bywyd i ni, dyna i chi gyfoeth. Gwir fywyd hynny yw, nid bodoli. Yma'n rhoi bywyd ysbrydol a thragwyddol. Ioan 10:10, nid yw lleidr yn dyfod ond i ladrata ac i ladd ac i ddistrywio. Mae fi a ddeithim fel y caint fywyd ac y caint ef yn helaethach. Dyna'r gyfoeth. I ni'n gallu byw yn helaeth. Mae'n bodolaeth ni ar y ddaear nawr yn bodoli i'r pwrpas yn creuwyd ni. Ac nawr mae ganddo ni fywyd ysbrydol a thragwyddol, ac mae'r hyn oll yn Iesu Grist. Fe ddarpara'r hyn oll sydd yn angenreidiol i ni ar daith bywyd hyd at y nefoedd. Ioan 6:35, ar Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna. Dyna gyfoeth. Yn gwybod fyddwn ni byth angen dim i to, fyddwn ni byth yn newynu eto. A'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Am gyfoeth, anchwiliadwy olud cyfoeth Crist. Wel, i orffen, rhad ras. I'r hon ymgwneud i yn wenidog yn ôl rhodd gras Duw. Yr hwn a roddwyd i mi, yn ôl grymus weithrediad ei allu ef i mi, y llain a'r lleiaf o'r holl saint, yr roddwyd y gras hwn i beth? I efengylu ymysg y cynhedloedd anchwiliadwy olud Crist. Wel, i ni'n gallu gweld o'r ddwy adnod sydd o'n blaenau ni. Gras yw y cyfan. Mae'r hyn oll yn dod o ras. Nid oedd Paul yn heiddi dim, ac nid ydym ni yn heiddi dim. Fe ddaw y cyfan o ras, ni allwn fwynhau dim o gyfoeth Crist, oni bai am ei ras ef. Mae yna fath gyfoeth yn Iesu Grist, ond oni bai am ei ras,
Fyddwn ni ddim yn gwybod dim byd amdano. Fyddwn ni ddim yn blasio honno. Fyddwn ni ddim yn profi honno. Nac fyddwn cael yn dod yn rhan ohono fe ac yn mwynhau'r bendithion sydd yng Nghrist. Mae'r cyfan yn dod o ras. Gwrandewch ar yr emyn yma. Llais hyfryd, rhad ras, sy'n gweiddi dihangfa. Yng nghlwyfau mab Duw bechadur. Mae noddfa i olchi a flendyd a phechod yn hollol. Fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Hallelujah i'r oen, bod casodd ein pardwn. Nôl croesi o'r ddonen, drachefn ni ai molwn. Molwn am be? Moli Duw am be? Moli Crist am be? Am iachawdwriaeth. Am y noddfa, am y golchi, am y maddeiant. Mae'n mynd ymlaen ar angau ac uffern cadd lawn fuddigoliaeth. Ysbeiliodd holl allu'r tywyllwch ar unwaith. Holl filwyr y groes cant ynddo dangnefedd, fe'i harwain hwy'n sicr i berffaith o'r foledd. Dyna chi gyfoethog. Dyw'r byd ddim yn gwybod dim byd am na. Mae'r byd yng nghanol y tristwch mawr sydd yn digwydd heddi. Maen nhw'n troi'r newyddion mlaen ar y teledu neu'r radio neu'n darllen y papur newydd. Be maen nhw'n gweld? Rhyfel. Be maen nhw'n gweld? Celwydd. Be maen nhw'n gweld? Twyll. Be maen nhw'n gweld? Cysineb. Be maen nhw'n gweld? Trais, creulondeb. Be maen nhw'n gweld? Dryswch, difaterwch, poeni, pob math o broblemau. A does dim osgoi'r peth. Ond i'r Cristio mae yna gyfoeth. Ond dyma i chi gyfod, nôl tirio yn iach i'r tawel anheddau. Ni a seiniwn ei glod ar eiraid delynau. Troi'r nefol ardaloedd ni ai molwn bythbythol wrth rodio ar lenydd yr afon dragwyddol pan fyddwn ni yn y nefoedd. Fyddwn ni yna yn gallu diolch hefyd na delynau eiraid. Fyddwn nhw yn chwarae emynau. A fyddwn ni'n canu clod po Iesu Grist. Pam? Fe yw'r cyfoeth. Fe sydd wedi peri bod ni'n dod yno. A fyddwn ni'n cael treulio tragwyddoldeb yn diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Fydd e'n bopeth i ni. Mae e fod yn bopeth i ni. Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi profi o'r gras yma? Gai ofyn i chi, ydych chi wedi elwa o'r cyfoeth yma? Ydych chi'n gweld pa mor gyfoethog yw'r efengil, pa mor gyfoethog yw Crist? Ydych chi wedi gweld pa mor gyfoethog i chi? Sut felly allwch chi fwynhau neu elwa o'r fath gyfoeth? Wel, yn ôl gair Duw, dim ond dod ato sydd rhaid. Yn ôl y Beibl, dim ond dod at Grist sydd rhaid mwyn elwa o'r cyfoeth yma. Ioan 6:37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Gai ofyn, a ydych chi wedi blino cario'r faich drom ar eich enaid, baich eich pechod? Ydych chi wedi blino ofni bywyd, heb sôn am ofni marwolaeth, ond nid yw e nawr mae'n dod i hynny yn dyw e. I ni'n gallu ofni marwolaeth, ond mae yna lawer iawn yn ofni byw hefyd. Mae yna gymaint o beryglon ac ofnau, ac ansicrwydd, a pethau'n dychryn ni, a pethau'n tristau ni. O'n cwmpas ni does dim osgoi'r fath beth. Ond be mae'r Beibl yn dweud, oedden ni yw hyn, dyrchafwch eich llygaid tuag at y mynyddoedd. Pam? O'r lle y daw fy nghymorth, mae Duw wedi darparu cyfoeth i ni, sydd yn rhoi pwrpas i fywyd, sydd yn rhoi pwrpas i farwolaeth, sydd yn ddrws, sydd yn bont i dragwyddoldeb. Dyna beth yw e, y mae Iesu Grist yn bopeth i ni. Ac felly beth sy'n rhaid wneud? Dewch at Grist, at yr un sydd yn abal ac yn ewyllysio delio gyda'ch baich. Mae e wedi addo. Mae wedi addo ei holl gyfoeth i chi. Dyna be mae wedi wneud. Mae e wedi addo ei holl gyfoeth i bob un sydd yn dod ato. A mae wedi addo peidio gwrthod un. Ac os felly dewch ato tra ei fod yn agos. Tra gellir ei gaelef. Dewch ato. Os yw yn agos, mae'r cyfoeth yma mor agos i chi. Mae o fewn cyffyrddiad, mae o fewn un dyrchafiad llygaid i fyny.
Mae o fewn un cam at droed y groes. Ac wrth ddod at y groes, fe fydd yr holl gyfoeth yn cael ei bentyrru. Fyddwch chi yng Nghrist. Fydd ei berson yno gyda chi. A fydd yr holl bendithion y cyfoeth gyda ni hefyd. Wel, i'r hon, gwnaed i yn weinidog yn ôl rhodd gras Duw, yr hon a roddwyd i mi yn ôl grymus weithrediad ei allu ef i mi y llain a'r lleiaf o'r holl saint, yr roddwyd y gras hwn i beth, i efengylu ymysg y cenhedloedd, Anchwiliadwy Olud Crist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y fath gyfoeth. I ni yn diolch am dy ras ac am dy drigaredd, ac yn gweddio bydd ysbryd ar waith, yn agor llygaid. Yr rhai o Dduw maddau i ni wedi gwan obeithio, meddwl ei bod yn amhosibl iddyn dod, ond rwy ti yn Dduw yr amhosib. Ac felly trwy dy nerth holl alluog, y grym yr holl alluog, y bydde di yn dwy'n eneidiau at y ti dy hun unwaith eto, ac y cant brofi o'r cyfoeth yma. Te'r gweithio nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch i ni'n ganu'r emyn 47, llais hyfryd rhadras sy'n gweiddi dihangfa. 47, gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth